Parey lanmizik in endike, in aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Nou vwar handball pour komanse. Lekip zonm Super 8 i reste touzour san en viktwar dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki pe fer Moris. Ozordi sa lekip ti an aksyon kont klib Maore HBC Company, e la zot pou perdi 23 lo 12. Sa i fer ki Super 8 i konn zot dezyenm defet dan otan match. Dan foutbol, dan dernyen match lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, St Michel ek Foresters in kit lo draw 2 lo 2. Me toudmenm, sa rezilta pa'n sanz pozisyon le de lekip lo klasman. St Michel i reste katriyenm, tandis ki Foresters li i reste 10yenm. Me par kont, demen pou annan match play-off pour promosyon dezyenm divizyon sezon prosenn. 5h30 Stad Linite, vis sanpyon lig trwazyenm divizyon Plaisance pou rankontre West Coast Brothers ki'n fini avan dernyen dan lig dezyenm divizyon. Tandis ki Zedi pou annan play-off pour premye divizyon, li pou ant klib Pralinwa Revengers, lekip ki'n fini avan dernyen dan premye divizyon, ek Glacis, vis sanpyon lig dezyenm divizyon. Pour en size atletik aprezan, se lekol primer La Digue ki venker konpetisyon Kids Athletics ki son bann lakours final ti fer pandan wikenn. Lannen pase La Digue ti fini dezyenm, me sa lannen zot in kapab domin sirtou levennman lakours lendirans ek discus pour zot fini par devan lekol Mont Fleuri. Sa lannen ti dezyenm fwa ki sa aktivite ti ganny organize, en aktivite ki normalman ed bann zanfan devlop zot bann teknik labaz diferan levennman sports. Partisipan lekol La Digue pe fer levennman discus. Dan sa aktivite, tou le 16 atlet i fer en lesey e apre tou zot distans i ganny azoute ansanm e se lekol ki zot distans i pli lwen ki fini venker. La, de partisipan lekol La Digue ti'n anvoy plis ki 18 met, ki fer zot ti merite ganny felisite pour zot bon performans. E zisteman, performans sa de atlet ti ed lekol La Digue fini premye dan levennman discus pour sa gran final Kids Athletic. Ti annan senk lekol ki ti'n kalifye pour sa gran final Kids Athletic, sa i lekol Baie Lazare, La Digue, Plaisance, Mont Fleuri ek Bel Ombre, e zot ti fer sis levennman, sa i vortex, discus, squat jump, hurdles, cross jump ek lendirans. Isi bann partisipan lekol Mont Fleuri dan enn bann aktivite ki zot ti dominen e ranporte, sa i cross jump. Sak partisipan ti ganny 20 segonn pour sote lo en mat, kot sak kare ti ganny en nimero e zot ti merit sot dapre lord nimero. Se kantite fwa ki zot ti sote ki ti ganny rekorde e ankor apre ganny azoute avek pour lezot partisipan, e se lekol ki ti annan plis pwen ki ti sorti venker sa levennman. E zisteman, se lekol Mont Fleuri menm ki ti fini venker dan sa enn levennman. Parey nou dir, oubyen nou konte 1, 2, 3, 4. Nou fer sir i al drwat, i monte, apre i land. En lot aktivite ki ti annan lo sa progranm i vortex. Sa enn i en aktivite ki montre zanfan en pe labaz bann levennman throws, par egzanp javelin. Legzanp lo fason ki zot pran zot lelan e fason ki zot trap zot lekipman e apre anvoye. Isi se bann zanfan lekol Bel Ombre ki pe fer sa levennman, me venker sa enn aktivite ti lekol Baie Lazare. Squat jump i lot aktivite, isi bann zanfan i practice bann teknik labaz bann diferan levennman, me zot ganny modifye dan squat. Sak partisipan i fer en lesey, e anmezir zot sote, distans i ganny azoute, e lekol ki son bann partisipan i sot pli lwen i sorti venker. Dan ka sa enn levennman, se lekol Plaisance ki ti fini premye. Lo track ti annan aktivite hurdles, kot bann zanfan ti tay omwen 60 met flat, sanz baton, e donn zot koleg ki ti bezwen sot sis hurdles e pas avek lot partisipan. La lafors, lavites e presizyon sa bann atlet ti ganny teste, e levennman hurdles li ti ranporte par lekol Plaisance. Sa bann rezilta ti donn lendikasyon ki pri meyer dan sa gran final ti ant lekol La Digue e lekol Plaisance. Me levennman ki ti kapab separ lekol Plaisance e La Digue ti dernyen ki ti osi lo progranm, sa i lendirans, kot bann atlet dan lekip ti tay ansanm e fodre ki zot ti termin ansanm. Sa lakours lendirans ti ranporte par lekol La Digue e se la ki zot ti fer ladiferans. Ti par selman 2 pwen ki le de meyer lekip ti ganny separe, Plaisance ti'n akimil 20 pwen pour zot fini dezyenm, donk gran venker ti lekol La Digue avek en total 22 pwen. piti insidan fasil, me selman mon fyer nou'n kapab sorti premye sa lannen, akoz lannen pase nou ti sorti dezyenm. Mon kontan mon sorti premye, akoz lannen prosenn mon pa pou la, mon pou dan segonder. Yes. Ti en pe fasil, mon byen kontan nou'n gannyen, lannen pase nou ti sorti dezyenm, sa lannen nou'n sorti premye. I annan enn ki nou pa'n train, prezan manman pa tro ganny konpran. Prezan sa ki'n fer nou sorti dezyenm, pa nou pa de pwen. Mon ti vreman zwaye lekol in sorti dezyenm. Apre i annan en aktivite Miss pa ti train, prezan i annan lezot lekol in fini an deor, in sorti dezyenm. Kot sa final Kids Athletic, bann zanfan ti ganny sipor zot ansenyan e osi bann dirizan lekol, paran osi ti la e osi bann o zofisye Konsey Nasyonal pour Sports e Minister Sport. La bann paran ti ganny demande pour zot kontinyen siport zot zanfan pour fer bann aktivite sport e gard en lavi pozitiv, e in osi annan demann ki Federasyon Atletik i kontinyen form bann zanfan pour zot vin bann bon atlet a lavenir, lefet ki mazorite sport zot labaz i konmans dan atletik. Donk randevou pour bann konpetisyon Kids Athletics, byensir, i lannen prosenn. Ebyen vwala, sa ti nou bann nouvel sports. Mersi pour swiv.